è un sì gigantesco è un sì gigantesco Cos'n'town, they need a love I'm bulletproof, nothing to lose I'm away, fight away You shoot me down, that I went for I'm a Titanium I'm a Titanium I'm a Titanium I'm a Titanium Devo dire che sei stato... Eh, dillo Manuel, com'è stato? Eh, non posso dire cosa ha detto Feles perché non posso riportare le stesse parole No, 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 lo dico Ho detto che questo in gara sarà un dito in c***o, ho detto Siccome voglio mettertelo Ti do una sedia È un sì gigantesco Devo dire che è molto difficile dirti di no Grazie a tutti